Oi ko kisa jabra saima ta jala bisra sana hinwi. O no tabo se jala sariya ko. Oi ko kheto rok naina kwrwi hwnkhe ba aboni ta lekha. Jala sana hinwi jabra kisa sapaima ta. Nwng khe buphuru aswk jala sari lok tongbai khe. Iko ek sapta tong bla mo. Iko buphuru rok sana hinwi wansuk tong aswk ler kun saro. Oi ko tini jabra saphaima kha ba tini khaya nang khe ba. Tini wngya khe khwna phano khaisinai ta sanai tongo. Aswk kwbangma no nung tini sokphai phano. Tini maya khe kamla nai phano khainai ja. Akon hini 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 sakalo hini satong hini lero. Kolom suka na. To twi rok to kisa twi hani kare. Twi rok to jagya ang mwnai no sai kabo khe twi twi hari ni kisa. Ang bo to jaliya ta. Pha phai no sido. Kisa debo sa tangwi thangnai tong tang khe abono twi tuliya. Ahai mo khera tok rok tong hinai na hinmani. Ang tok rok chai chai pai rwbai. Nukya bwla tok ang thasing simi oro jabra sak tong phuru nukya. Ui gila mane hai kya? Sadi bwsajak ang khai. Nwng ang hading khe hung di ang bai. O dara iko twi tukha iko bini yago. Di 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 di. Harung tongmani norok to kam nang de kok. Mo bai tamung ni. Tam twi rukjak samo. Molai nang ma lang. Tamo ba twi amo kutung da. Rukjak se rukjak. Wngkha phungo ama bati bagira. O bati bangmani o twi kutung twi hai khe ta. Ang bo seleng wngkha ba kolni twi khogwi tunani. Direct bottle dai twi hai khe ta chupogwi. Hut kora. Ang thangbai sini mwnai norok. Doa kon dara. Mwnai non thangbai sini. Tang tang ja tang. Tei sala tangwi thangana. Doa kon dara doi no hadu nogo ko kam tong kaisa. Ang nogo phaikhe sawan la. Watwi rok phailiya. Nwng se ko watwi phaiphuru nwng biyang hakor hap chumisa. O thop ta thop ni bagwi. Kheto mai da bor mano. Na thop ta thop no. Omo pa aswk kheto kuplung bungwi nwng thop ta thop ni thai tok. Thop ta thop ni da. Mai se bor maya ko ta busi. Ang kha watwi hai to hai to ang was mani ya. Chini nogo 10 gura machine tong. Kheto kwchar ri wang gara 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 khai. Mai bor sibai blang bo. Tu. Wngmani tong. Uff. Ana rok khe machine rok kwrwi. Takhlai mai bori ma masa na masa ya. Sai maliya. Omo sab call khaikhe. Hello. Sade. Iko abo se gari tongo. Oh. Chawano. Norok chai paina ba ang iko abo se gari oi a ma khe se ba seri chana hin tongo. Do akon toni toni norok chai paidi. Ang tei kisa pore hai no. Do sele suka ang bo. Tei mani mak thamsa ma mano hwnwi naima ba. Buko. Lopha loriya tingi. Oi. Are kisa kar tongmani. Makha. Mama to mankha mani mani mak thumthai ko paper ono. Oh. Sa hatong ngoi dong le tamo puthi mang da. Puthi mang no. Oh. Nai ke no puthi akuri hai sib le. Eko je tongmani amon mankha ta. Oh. Chadrop ngan le. Chadrop tongo. Nwng buphuru kamchwlwi kwtal paisi khe se. Ya, nini kamchwlwi naithok kha bwla se. Kubui da, ya. Ang bo tini nogo thakhai darano ma jalwnai pairidi hinwi. Do. Iko, iko, yang a nangwi tongo, thik sadi. Ha? O, iko ta thajing a nangwi tongmani, ang bai kok bahai saya ba. Nung si yang kok sai tong khe ba. Sele suka bwle tang simi aswk mai ang bo. Thana sini tong nogo. Ni. No thalai sinai. Bosoi no. Idara phatar nokhor gede. Oh, tama. Nung bai kaisa kok tong. Tam kok ba? Ano yani hai kaisa sat pair de kuphur. Yani hai sat pair ne? Bwtwi? Oh, yani hai yak kolok. Hingke mo khe tamo mo? Mo yaktwi bara nukhi da. Mo khe kuphur ya da? Kuphur phano omo kosom bo tongo, hai phano yaktwi bara tamo khai. Mo khe tamo genji ya da ha? Mo khe tamo ri kuphur ya da? Daily daily hai khe san painani bui je nuk je san, abono ano san paio. Buini tongma hai khe chini oro kwrwi bujikha. Kisa nwng bo buji di. Buini o tam tamo tong, tam tam kwrwi simi khus patanai, ano oro sok paina, aphuru khe sa painai. Dara ano bo pai ridi, mo ridi. Tam nwng je san, je nang abono pai mano. Tamo rang buphang bolai da. Bui je nuk abono sano. Ang mendra pai rw nono. Do dara pai ridi. O, tongo re. Yuan. Iko, ang paima tongo, kaisa swkango. Iko. Wngya de ba mo? Ei, omo chumya ang. Nare bono. Mo chumya. Mo buini sila alada se. Buini sila alada phano chumya. Ei, na, khe na, chumdi. Sami ang ano pai ridi. Ang pai riya khai ang tei nogo haya. Tukna. Pai rina nang ano, ang thaka. Hingke ang tei nogo haya. Uff, mwnai ni kosto bo bujana nang ano. Tabuk bo biyang ni biyang thangwi tongwi kha. Tam khaima chano. Oi, Arman ni ya nogo da? O, no ya i rong ano i dalo nok kwtalo. O, himna naigana. Bo biyang thangna. I goi. O, nwng oro da? Manya de hinmani. Tor chai tongmai khana. Hei, ang tam sai tongmani khwnaya da? Kheta rok nai tongdi manbo khwnaya. Biyang biyang yang rok tong tongphaio. O tok rok hai tongmai kheno kheta rogo. Daily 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 ni ma sai tongo. Akhe bwswk nainai hino ha? Akhe bwswk nainai ne? Hari. Hari. Nini nogo hari. Hari. Kheta rok nai naiya. Pai ono tam sat pai re, tam sat pai re ono. Iko yang ono than hai minta. Bro, sar rok pai khe sar hai. Bro, seven da pai phayo. Yang pai khe hai de. Iko ayang kheto kisa thang hai ne, ta khai bai thang. Iko kisa jala nai ne. No kheto gana gana bela. Hindi nung sana sa hade. Hindi hindi. Kolomo onek tabuk. O kopal, tagle no thaka dara kurukjak sinam bini kichik thaka bo. Is, aswk sat kaham. Tak tang khainsa nang. Ang no thaka bwswk dara kurukjak no bwswk bujak chance tong. Tang khainani naigre ya. Kichik thaka is. Ang bese bese himna muchung ye. Ya, himni kheto kuto thani an bwkha tam jan hai wng tong sio. Sat kichigwi. Doa ko hingke han nogo. Himni o tongre ya ramo khulugwi nagana. Himni. Ko ya nwng nogo thangwi da bai sini jaga hingkai nwng ya. Eko ani satan tlang thasidi. Tang ke an to an nindra bukhai tono ke ba ke wng kok mana. Nini tongala an to an bai phang mana khari ano. An bai phang sui ri man ngan o sat no hi an sat tlang thasidi ya. Dakti khaidi. Omo khe ang bo dara bai bwsang kiri bwlwi. Aw, abono an sat tlang thasidi. An to an bai phang sui ri an. Doa khe thaka do ya. Do ya. Ang bo thasi nai kai. Aw, aw, aw. Oi. Engko asugoi ani haro ek rukto hota. Ni tam nogo saichung da? Saichung no. Kun kam rok da tong? Kam rok to kwrwi. Tamba yar. Yang berai hainai manta. Ang berai le mangala tini yar. Dara no kwrwi nogo tongni hin seklango. Biyang thaka ba dara khai? Chiro biyang jam no thaka. Thaka asuk de yar. Engko kok hai se nwng miya o sat kisi twlangmani nok rok kukurukjak kha. Kukurukjak ya? Saimaliya bole dara. Ang oko Bai sugwi rikhe ta nogo thangwi. Oh, akhe kutukjak kha hinwi nogo hai uansugwi tongo ya le tini ani sat kisik twlangwi thaka kutukjakno. Kutukjak kha mano, ego bai sugwi rikha hwnkhe ba kutukjak liya ta. Oh, akhe kutukjak kha se hinwi uansuk tongmani nono. Nini dara khe sai de makha? Ehe, dara o sai miya. To akhon cha kha. Oi, dara phaikha. Ha? Dara phaikha. Oh. Ei, nong kene oro tam salai sai mano. Oh, dara. Wngkha sana nangliya. Bwsala nang kuno bwsala. Khna de, chwng ba agi bini dara bai bwrwi khe tonglaikha. Oh. Nok tabuk si cholong ko cholimani, mane tei tonglaimani. Chwng agi bwrwi khe kosto khe din, mane par wngwi haikha. Abo mwtai rok sai mano. Amono nongno sao, atei mane tai mane kaham khe tonglai di. Chwng ba agi tonglai mano. Mane kosto khe din par wng haikhe bujikha. Bini dara no swng nai di. Na haikhe. Khna de, chwng agi bini dara bai. Mairang tao se maya chalaio chwng. Ita mane tak sakai kok belai kwbang sajago. Tabuk cherai rok haiphano dol tamnai hinwi bujiya.